ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Danase, danase, ya onyamie dase, onyami be kum yo ho danase, danase, ya grade nyase. Abdulbasit Kuchire n-nyɛ n yuli eh, a buɣinɔ ŋɔ program zuɣu m-bɔŋɔ. Yuŋ paaya ka buɣinɔ ŋɔ kum yirigi tiŋ na ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Bɛ kaali m-bala na tiŋ na lahi yina ni bo n-lahi lu ka buɣinɔ ŋɔ kum maa. Ŋɔ maa ŋuni yaa tiŋ na eh, ni dana paɣa n-dɔɣi bidibgu ka o kuhi ŋɔ maa. Lala nyɛla a buɣinɔ ŋɔ program zuɣu di yaa ku kara zaɣ viɛlli zaɣ biɛɣu eh, ti ni zaŋ li ti a na n-zaŋ zamli ti ni nya li shɛm zaŋ ti a na. Eh, din na trendiri m-bɔŋɔ maa n-nyɛ highlight. Kaman how? Kaman how? Before ka ti chaŋ, a yi nyɛla new to this channel, yaa dihi maa subscribe button zuɣu eh, ka dihi bell pahi n yɛn nyɛ first ŋun yɛn nyɛri episode shɛŋa ti ni bahira eh, a Kaman How program zuɣu. Eh, it's about Nana Agrada. okay, eh, this episode, eh, the, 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 like, nyɛ ŋun ku yuuni ŋɔ maa, eh, a yi be di ni, a mi kani n kayi polo zuŋɔ. Eh, because binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa, eh, pɛ tini ni nyɛli shɛm kaman how ti program zuɣu tini n bela Nana Agrada nyaaŋa o ni niŋ shɛm maa ka bela like n ŋɔ ninsalinim ka ti bɔri Ghana maa ka a niŋ smart a yi niŋ smart n zu flesh people kaman jɛra shɛŋa o ni jɛri shɛba o ni fa ŋɔ maa yes lala niriba ka ti bɔri maa because a yi kana ti yuli Ghana pumpɔŋɔ ti ku zaŋla fara bee economy niŋ n ŋɔ maa kaman kpalim niŋdi binshɛŋa din ku tooi niŋ tɛha ni bi deeri binshɛɣu ti ku yɛn pili yɛlli maa ni pili shɛm yɛlli maa ni pili shɛm ti zaa bela ti daa sɔri ni n kuhiri tiri ti Duuma biɛɣu kam ka so ku chaŋ ti ku be o shiriku o buɣi jɛmbu ni nti ku zaŋ daba ayi n-yɛli ni a kamina ka ŋun lan zaŋ a miri a mini a Naawuni so ŋun pun beni for years maa ɛhɛn nyin ku nyɛli mi o ni revelation n sheeg o Ɛkizari daa chaŋ. One month biara ɔyɛ all night. Nti ɛyi ne TV no so ɛna ɔkaa sɛ ɔbɛ donate sika ɛde ama obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn odi dwa. Nti yɛn nso yɛtiee n'advert no ɛma yɛbaeɛ. Nti ɛne da yɛbaeɛ no afɔrebɔ ɛna yɛhyɛ aseɛ. Sɛ ɔsɛ wotua 1 million a wobɛnya sika kɛseɛ. Wotua 500 a wobɛnya sika kɛseɛ. Nti sika bi a wobɛtumi atua biara no ɛno ho na ɔbɛhwɛ na ɔde ama wo sika kɛseɛ paa na wo nso wode bɛkɔ akɔdi wo dwa. Nti ɛne da yɛ sika a ɛwɔ yɛ ho nyinaa deɛ wapra sika no nyinaa. Wohwɛ a moyɛ nnipa bɛyɛ dodoɔ sɛ na mobɔ asɔre hɔ ɛnora no? Ɛne da yɛ nipa dodoɔ a ɛba asɔre hɔ yɛbɛburu 5,000. Wow. Yɛbɛburu 5,000. Wagye obiara sika ma adeɛ kye anɔpa yi no. Obiara sika a ɔde bɛkɔ baabi a ɔde bɛfiri aba no, ɔmfa ama yɛn nea wamfa ama yɛn. Sika no nso a wankyɛ ama yɛn ama yɛn ne yɛn sika a yɛde baeɛ deɛ, wagye sika no nyinaa. Nti sika na ɔhyɛ mo bɔ sɛ. Sɛ wofiri ebi a Togo na ɔbaeɛ koraa a, na waka kyerɛ wo sɛ gye 10 cedi na fa fa kae kɔ. Oh, nti sika no a mode maa no a ɔkaa sɛ wode 100 cedi ba a, wobɛnya 200 wobɛnya 500 no. Wamfa amma yɛn. Nti mode sika no kɔto offering bowl no mu no, ɛno ara ne sɛ wagye sika no. Ɛno ano no, nti ɛno akyire koraa no wasan nua no, na kyerɛ sɛ sika sika no na ɔbɛyɛ dɛn, wobɛfa. Na sɛ ɔde n'adwene ebi ti mu. Ɔde n'adwene na ebi ti. Moyɛ nipa bɛyɛ dodoɔ sɛn na wɔtwe mu a wɔtwe mu adi saa no? Nnipa bɛyɛ 5,000 na ɛbɛgu asɔredan Nti ɛno anwuma nnipa dodoɔ na wɔretwa kwan mu akɔ hɔ nyinaa no. Yɛn nyinaa Wɔbu mu afa so. Asɔredan no mu ayɛ ma se dɛn ama yɛn sika nyinaa wɔagye ne nyinaa afiri yɛn hɔ ama yɛn lɔre fare koraa yɛde bɛkɔ baabi a yɛfiri baeɛ koraa. Ayɛ den ama mo. Wɔama yɛn ayɛ den. Ɛne sɛ megyina kwan ho ha yi a wobɛtoo mu wɔ hɔ yi. Okay, mate. Ka o ti fan ya naai, ka pumpɔŋɔ ka bɛ kuhira ni n-ŋɔ ni ŋ-ŋɔ, n-ŋɔ ni ŋ-ŋɔ, n-ŋɔ ni ŋ-ŋɔ, ka, ka shɛba, ka shɛba, the most stupid person ti yɛn show yi before ka naan chaŋ ti, ti naan nyɛ ban kpalim maa, kaman lala niriba maa yi di be nimaani, eh, n dee miri o nimbila. Kaman how? Yawuo, yawuo, yawuo. Ya ŋɔ maa ti lee saɣi ti president maa zuɣu ŋɔ o nuu ku ka dinni. Ŋɔ ŋɔ mini ŋɔ mini Nana Akufo-Addo din nyooya o tima nimaani. A bɔrila a quick money ŋɔ yaa o niŋla advert TV zuɣu ni social media platforms ni o malila 3 billion ni o tari church members nyɛ ŋun bɔra dindali maa nyin daa kana. Eh din ti chɛ ka ti discussing di kpe maa yaha ban chaŋ ti za nimaani kuhiri maa eh shɛba ka chaaji ni bi kuna bɛ ni bɔhi din yɛn yina bɛ noya ni yaha so ni o yila waale waale na ka so yi saliga na. Ɛna ndurɛ nipa yi twi ebi fi north ebi fi salaga ebi fi tamale cape coast kumase kyerɛ sɛ nkranfoɔ kura deɛ kakraa bi wɔn ndu five mpo ebi fi wale wale no hoa ebi fi nigeria ebi fi cote d'ivoire ebi fi cote d'ivoire. Dini m-muɣisi ti, di saɣiri wuhiya ni Northerners gba bi yi kpe ŋ-ŋɔ n-chaŋ Nana Agrada sani. Biɛɣu yi neei o ka o ni turi so n-nyɛ ŋun chaŋ maa shee bɛɛti ŋmahiriba mini loto ŋmahiriba. Bɛ su a investment ka ban niŋdi maa ka tom mi di nyɛla risk ka o di bee ka o bi di ka a ku yiɣisi kpe ŋ-ŋɔ mali 10 million ka ku tooi zaŋ chaŋ ti da kamantoonsi bee yaayɛri n start business because ban chaŋ ka kuhiri maa zaa ti bi nya ŋun ti lower than 200 cedis gba. Ka a mali li, di pa shɛli a chaaji pahaya n-kul chaŋ hali ni weeja cheechi ni ni dindali ni bɛ ti tari laɣiri ka a va. A mi o moli ni Nana Agrada bee dee wula ni ni Heaven Wave m-bo di ku nyɛ shɛli kam. O bi yɛli ni UT Bank ni ka a ti va liɣiri. Hali UT Bank gba a yi ka accounts ka chaŋ maa sooja yɛn tabigi a labi. Ŋɔ maa nyɛla hankali ka di tu ni Ghanaians niŋ. Man ku nyami ka paɣa maa ka biɛla ka o niŋ smart like i nyɛri o ka di ŋmani ni nyim o na chɛkiri o mi. Ninvuɣu yinga ka ŋun ku gbaai the whole nation n ku gbaai ninsal shɛba shinkaafa mɔri ni ku kpe m be shɛba zuɣuri ni ka o scam yi zaa ka ʒiya. Obi bia a wotie Rev. Doctor Mama Pat yɛto nsa frɛ wo all night wei ɛyɛ October on the 7th na October no ɛyɛ blessing month and remember sɛ this month is spiritual transformation month ɛno nti ɛna heavyweight champion yɛ donate 3 billion ɛde kɔ asɔre fie hɔ ɛni 1 2 3 4 5 wei ɛyɛ 1 billion because baako bia ɛyɛ 200 million eti 5 no ɛyɛ 1 billion ɛna wei nso 1 2 3 4 5 ɛno nso ɛyɛ 1 billion ɛna another 1 2 3 4 5 ɛno nso so ɛyɛ 1 billion ɛnie Bra kɔ ɛfie da wei bra all night ni bi bɛgye sika kɔ yɛ adwuma wopɛ sika kɔ han dan wopɛ sika yɛ odwetire baabi a wote yɛ tu yadeɛ bi da wo so wopɛ champion anaa sɛ fie da wei woama all night ni bi a. Bra bɛgye wo dwetire ɛwɔ Heaven Way Champion Ministry International, Rev. Dɔkta Mama Pa Asɔre hɔ. Mama Pa te ayi 3 billion agu hɔ sɛ ɔde kyɛ Asɔre mma wɔmfa nkɔ yɛ adwuma. Wɔretutu abubu asɛe bronsam nnwuma ama woade wo ho, na wode sika no rekɔ akɔyɛ adwuma a anhye a moamfa anhyɛ efie abayifoɔ. Wula ka so ku yɛn zaŋ laɣim na n-ti a yaa ni yi kana ni o yɛn tarimi ka a chaŋ ka ti ʒiya ni shee a zaŋ laɣ shɛli m-pa na pɔi ka naan deei. A so yɛn sɔŋ a ka a chaŋ ka o ti a ni a zaŋ shɛli na ka deei. Di saha yaa di tu ni a hankali ku taai a binkurili la ni ka o labirila o. Money doubling bɛ yɛli ni a zaŋ 200 cedis na ka bɛ niŋ li 20 million taali ni ka o yi pa ʒiri a kuni maa. Mini ka jɛrigu nyɛ hankali kuli bi tɛhi ni o yɛn zuo a maa. Ŋɔ maa zaa din kuli nyɛ tinim problem zaa kuli nyɛmi like o daa nyɛla o buɣulana a baŋ ni shɛli n yɛli ni o guhirila liɣiri to nimaani ŋuna ka yɛli ni scam bimbo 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 ka o ti lee niŋ the greatest scam di zaa nyɛla religion yin gabiri shɛli maa m-bala adiini n-kuli nyɛ di gba ka bɛ gba kuli mali bini dihi tabili shɛli polo so o ni yɛn zunya din m-bɔŋɔ maa o nyami kamani no nimaani di dii ka followers ka o yɛli ni no pumpɔŋɔ maa n zaŋ m maŋ pahi nina nyɛ ŋun pun miri a Naawuni biɛɣu kam ka a mini Naawuni suhiri aduwa ŋun gbubi a a ni nyɛ bia hali ti zoona shɛm maa ka ŋun chɛ o o chɛ o la sɛvibu ka chaŋ ti pii binshɛɣu dola ka ti kana ti yɛli ni a nyin kamna ŋuni n-yi pa m-miri Naawuni gara. Biɛɣu yi neei Sunday yi paai ka a a ni ʒini a daa ni sweat nyɛ laɣ shɛŋa ka a zaŋ chaŋ ti to a yi bukaata bee m-mali dahin shɛli kam. I'm more concerned about Northerners shɛba ban yi kpe ŋɔ n-ku kpe loori hali ni Ankara Nana Agrada sani ni ti deei liɣiri nyam bɛ ni yuuni ma shɛm. N tiɛha o cheechi maa o ni kpalim hali lala dali maa yuŋ maa o ni nya salo shɛba o na ʒi n-nya li. Niriba kɔbigu ni something ka bɛ ku chaŋ ti kpe m-muɣi cheechi. Bɛ kamina three hali gba yaa kaman a yi baŋ ni jɛri m-paai ka bɛ niŋ maa 3 billion yi ni kali maa n-che ka yi nyɛla liɣiri maa. Namba shɛba ban daa beni maa ka di nya 3 billion maa a lahi ku yɛn ti hali o yɛn pirigi tii zaa yi shɛba ku lahi nyɛ chaai niŋ kuli. Because a yɛn pirigi 3 billion n-ti niriba 5000 how many millions n-yɛn yina lala eh, la eh, 3 billion maa puuni? O yi ti niriba 3000 di yɛn naami. O ku tari n paai niriba 3000 to 2000 maa yi lee yɛn tuɣila tab kuli bee? O yi tiba 1 1 million m-bala gba o ka 1 million zuɣu nyin ku yiɣisi waale waale bee dee saliga n-kpɛri loori chani Ankara. Ku nyɛ ŋun zali zuɣu yuuni ma shɛm. To di zuɣu Nana Agrada ŋɔ maa ŋuni yaa nyama nyama kamani ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa bɛ yɛn ni bi gbaagi o mi bɛ yɛn duhila kootu man wuhila looya looya so ku bɛ kpɛ ŋɔ looya n kɛti bɛ o yuli maa ku kamina a ku nya o like di yɛn chaŋla foolish case because yaa o molimi ni a kana ti deei laɣiri ka a chaŋ laɣiri deebu Ŋɔ maa ŋuna di ku ka case. Nyɛ ŋun chaŋ maa gba hali di di tu ni bi gbahi gba shɛba because a ku tooi bi tum tuma a bi tum tuma ka chaŋ liɣiri deebu. Di shɛba n beni ka ka use ka turi gomnanti maa bi pam beni gba o bi tumdi tuma ŋun ti bɔri fast money ŋɔ maa. Bini puhi tun shɛli biɛɣu ni o daguli o bee n nyɛ time tili o tum o bee n nyɛ time tili hali ŋun na ŋmaai bet suwa ti di pun yɛlli. Ŋun invest mi dina dina n bɛ zima zima ka bi di bee ka bi bi di loto ka di ŋmɛ bee ka di bi ŋmɛ laa n nyɛli amaa nyin di yiɣisi ka Nana Agrada yɛli ni a ti deei liɣiri ka a yiɣisi chana UT bank n nyɛ o n so din na bɛ ti Ghana n bala maa ti ni yɛri maa nyama ti bi feel sorry for so Ban be dinni maa zaa mali nya ka so kaman o ni fa shɛba maa zaa ka bɛ so yɛla niŋdi ma nambɔɣu ku zabiri mi. Ŋɔ maa ŋuna n-hi ti yɛlindi yɛlimaŋli biŋkɔbili n-kuli tum ka diri nɔri. Ŋɔ maa di nyabu di yɛn tɛmiya ka a nya sense as Ghanaian kaman ka a gba usiri a IQ kaman ka a tɛhira. Ma dini n-nyɛ ti problem maa, ti din bi tɛhira ti yi ku piila shɛba chaŋ ni bɛ ti tɛhi ti ti ka bɛ chaŋ ka ti mini ba dini maa ti bi taalira ka ti tahira. Eh, so yi ku lan yaai di bi zaya ni a ku wum laɣiri yɛla shɛli polo kam ɛnhɛ nyin doli li. A yi wum laɣiri yɛla, nyin gba zaa zaŋmi a hankali n-yuli din ni because hali daguli gba ka a yɛn zaŋ a laɣiri niŋ din ni, a yɛn tɛhimi pɔi ka naan zaŋ a laɣiri niŋ. Di ku be ka so ʒe kpam ʒi Ankara ka yɛli ni yi ka ti va liɣiri ka yiɣisi n-kpe loorinima chaŋ ka bɛ ti zunya ni a ka yi ʒe nimaani kuhiri ka ŋmahi ʒiri pari gomnanti. Yɛde yɛ duru mu oo, Akuffo Addo. Ŋɔ maa ŋuna yɛliya Naawuni zuɣu ka m ba n-nyɛ Nana Addo amaa ŋɔ maa ŋuna ti bi yɛn sɔɣ o zuɣu o bi timya ni Ti economy yɛla na bɔbi to economy maa biigi o zuɣu pam ŋɔ maa ŋuna ti be hali di pipa yi chaŋ presidency ti ni yɛn chaŋ ti chɛhi la ti lan je din zuɣu biili yi gba mini o wee m-bala hali ŋɔ hali polisi nim maa gba di ku tu ni bi taɣi tuun shɛli din mali vo shɛŋa ka di tu ni bi ŋari ka bi ku chɛ bi mini o o baŋ o ni niŋ ba shɛm. Ŋɔ maa ŋuna kamani di ŋmanila kamani piɛri ni yi gbiri taba ka polisi bee ka niriba ka yi chaŋ ti gbahi ba ni yi gooi ba maa ŋɔ maa lala kaman ku yuuni kamani piɛri hali yi na kpalim zani ni yi gooi binkɔbiri fight di so ŋɔ maa ka o ko n-niŋdi li fast money makers maa ban yaɣiya yuusi maa hankali yaa n-tɛhi binshɛɣu a ʒinɛli puuni a ʒinɛli puuni ŋun kam sɔŋda ka di pa bank ni ka a yɛn chaŋ ti deei loan. Ninsal kam ŋun yɛn sɔŋ a ka ni a yɛn chaŋ ti fabili ni ŋɔ ka o ti a liɣiri, a ni kpahim maa a bi nya di procedure. A mini ku nyɛli TV ni ka so ku yina TV ni m-paŋ la liɣiri. Din paŋdi gba a yɛn paŋmi ka ti yo. Di pala a yɛn zaŋmi na o nyam hankali maa a bee yɛn zaŋla liɣiri na kaman niŋ pam ti a ka a chaŋ. Maybe din na ŋmani business kam na yɛn paŋ a mi ka a ti yo. Din sani ka a di pa kaman bank loans maa kaman ti ʒinɛli ni. Ban ku niŋdi a bi nya din mali di line maa a bi nya ka di ŋmani di mali jilima. A yɛn chaŋmi nti paagi o duu n-fabili niŋ o bee ka a chaŋ ti paagi o tuma shee n-ŋɔ ka m bɔri ni a sɔŋ ma ka o sɔŋ a, a bi nya ka din dii ka mini miisi. Ɛ ka bɛ kuli yɛli m ma lala ban kuli be TV zuɣu yɛli ni a zaŋ laɣim na ka bɛ zaŋ ŋɔ ti a maa ŋɔ n-nyɛ di bundan ya ŋɔ. Ɛ ti nyari testimony nima ka so kana ti yɛli Naawuni ni niŋ binshɛɣu niŋ o life ni o ni ŋɔ n-daa nya ma ka n change. But since bɛ ni yina n-ti be TV zuɣu n-yɛri ni a zaŋ laɣiri na ka deei ŋɔ a ti na ʒini kuli nyɛ single person ka o yina ti yɛli o zaɣila ŋun kpa ŋɔ maa ni daa chaŋ ŋɔ ka o sɔŋ ma. Ma ti nyari ka Doctor Norbert bee Alaafee Legacy ka o tibisi o gba ka o na yina ti yɛli din beni amaa ka so kuli yina ti yɛli a mi Nana Agrada n-sɔŋ ma ka n nya liɣiri hali di yɛn beni ŋuni m-plotila acting maa. So Ghanaians in general this time di tu ni yi niŋ wise. Binshɛɣu ŋa beni m ma bi so n-yɛli maa a yɛn baŋ ni Ghanaians jɛrigiya to di niŋ a lahiʒibisi a pɔŋ binshɛŋa din niŋ ŋɔ maa zaa ka Nana Agrada ku yina bee ka case ŋɔ maa kpini naai ka o lahi chaŋ chief maa sani ti niŋ tuuba ka ni o yɛn niŋdila tafsiri ka a lahi nya shɛba ka bɛ chaŋ ti ʒiya ya Ghana nyaɣisi pam. O pun try buɣu jɛmbu polo nima ka try Christianity yaa di a yɛli di niŋ alahiʒibisi ka o kuli yina n-ti lahi niŋ tuuba ka lahi nya followers. Di niŋ alahiʒibisi ka o ti kuli yina n-ti lahi taɣi faith shɛli bee ka bee hali o bi taɣi faith ka o yina ti yɛli yaa ni ŋ-ŋɔ ka kaman di pa shɛli o bihili zaŋ kaman bɛ ni kuli ŋmari ti ʒiri shɛŋa maa ka o kuli yina n-ti lahi taɣi shɛli ka Ghanaians ban lahi deei ka lahi dola. Zaŋ paɣa kpalimga ti yuun la di yɛn naai shɛm bɛɛ ti ni yaa ku mi ni di yɛn bahila yoli. A yi kana ti yuli ku like n nyɛ video ku nyɛm tayiɣi hankali nyɛm o ni zu niriba naa maa nyɛm o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli. Take this opportunity na menka biribi kakra ɛmfa video no a ɛkɔ abɔnten ɛkɔ viral no. Rev. Mama Pat baa abɔnten bɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ. Mekyɛ me nsɔre ma sika na wɔde akɔyɛ adwuma. Nti wo biara a wopɛ sɛ meboa wo saa sika no bi na wode yɛ adwuma no, bra. Nti sɛ woba a, wobɛba abɛfa Yesu sɛ wo kra ne w'agyenkwa, na wabɛtwerɛ wo din. Then you become a church member. Nti wobɛyɛ church member a, na afei woastarte aba asɔre. Nti sɛ Reverend Mama Pat, Mayɛ all night na makyɛ me sika ama me nsɔre mma. Na ebia mo a da no ara na wobɛduru yɛ a wɔakyerɛ wo din no, sɛ bi antumi anso wo so a, Mama Pat, menyɛɛ wo bɔne, memfrɔdoo wo, memmɔɔ wo apoo. Obiara nso nim sɛ all night no yɛkyɛɛ sika. Obiara nso nim sɛ asɔre biara wokɔ a, Yɛbɔ afɔdeɛ. Me nko ara na meyɛ ɔsɔfo ba a mebɔ afɔdeɛ a mede camera to so. Aberɛ a me raise fund no, mankɔyɛ wɔ kokoa mu. Mekaa wɔ asɔredan mu hɔ sɛ afɔrebɔ no, yɛrehyɛ aseɛ firi thousand cedis, 800, 700 ɛbɛsi coins. Sɛ ebia adeɛ asa na ɛyɛ all night na wo sika nkita wo na ɛwɔ wo phone so a, wobɛtumi asɛnde. Ɛyɛ afɔdeɛ. Nea ɛfiri w'akoma mu no na wode aba. Nti sɛ woaba all night no na afei na wabɛtwerɛ wo din a, afei na wabɛyɛ church member. Woate aseɛ? Ɛno yɛ one point. Deɛ ɛto so mmienu, obiara nim sɛ Ghana ha, wɔn a wɔhyehyɛ adwuma de agu m'anim ase yɛ bebree to destroy my ministry. Deɛ ɛdi kan, yɛbɛ ordaine me, yɛyɛ demonstration tiaa me. Deɛ ɛto so mmienu, asɔre yi yɛsi wieɛ, yɛsi maku me ba de ahyɛ asɔre no ase. Ɛno akyi, nsɛm bebree aba. So with this, a ti a ni binshɛɣu ni niŋ, di ku yɛn nan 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 mi nti chaŋ fridge because lala yɛltɔɣa di deeri mi with evidence. O ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa hankali yi deeri li, di ku yɛn niŋ mi nti bahi yoli. Amaa man last warning ban ti la m ma maa ŋun ku jira ku like a lan yɛli ka boli ka ŋma ʒiri like nyama ti pa baŋya mi economy mi ya maa ka shɛba ban ŋuna bɛ dii zaɣisila tuma ka dii ŋmari ʒiri pali gomnanti ya ti ti bee laabu maa ti bee lan deeli. Ocho ŋɔ yuuni maa shɛm Abdulbasir Kuchire n-nyɛ n yuli Yusuf Abu Turzong n-nyɛ producer zaŋ ti Kaman How program ŋɔ. Siba Hadi ŋuni n-za kamara nyaaŋa ka di paari a na maa. N chɛbisiya. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.